à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Seigneur, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, rends-nous murmure. Abba. Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, rends-nous murmure. Tu es notre Dieu, ô Dieu, toi, Paraclet, notre défense. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, rends-nous murmure à toi. En ce jour, la Vierge met au monde le Verbe qui transcende l'univers. Et la terre ensuite en une côte, et pour l'entendement. Les juges chantent sa gloire sur la terre. Comme les anges dans le ciel, vers Bethléem, l'étoile indique au marche de chemin. Un nouveau vient dans ce monde, un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles, nouvelle et éternelle. En ce jour, le ciel descend sur terre, le paradis s'entoure à Bethléem. Et la Vierge en ce nouvel Éden avait éclore le salut du monde. Dans les champs, un ange éveille les bergers. Leur annonçant la grande joie, car aujourd'hui vous trouverez couché dans une crèche, dans la ville de David, un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles, nouvelle et éternelle. En ce jour, le Dieu d'avant les siècles, comble de joie les pauvres et les grands. L'humble pâtre chante ses louanges, et les savants découvrent son étoile. Glorions, les mages viennent adorer le Créateur de l'univers, car aujourd'hui sur nous se lève l'astre de Jacob, annoncé par les prophètes, un enfant nouveau-né, le Dieu d'avant les siècles, nouvelle et éternelle. Psaume 118, strophe 5. Ô
j'ai là mon plaisir. Infléchis mon cœur vers ton témoignage, et mon point vers le gain. Garde de mes yeux les images de rien. Vivifie-moi par ta parole. Tiens ta promesse à ton serviteur. Elle veut qu'on te craigne. Garde-moi de l'insulte qui m'épouvante. Tes jugements sont bienfaisants. Voici, j'ai désiré tes préceptes. Vivifie-moi par ta justice. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô les siècles et les siècles, Amen. Ô Jésus, ami des hommes, béni soit ta venue parmi nous. Alléluia, Alléluia. Psaume 2. Mon fils bien-aimé, Alléluia. De mon sein, je t'ai engendré, avant l'étoile du matin. Alléluia. Tu es mon fils bien-aimé. Alléluia. De mon sein, je t'ai engendré, avant l'étoile du matin. Alléluia. Pourquoi ces nations ont humide, se vaincront devant le peuple? Les rois de la terre se lèvent. Les princes conspirent contre Dieu et son Christ. Allons, brisons leurs entrailles. Allons, faisons sauter leurs joues. Celui qui siège dans les cieux s'en amuse. Le Seigneur est tourne en dérision. Puis dans sa colère il leur parle. Dans sa fureur il les frappe d'épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi. Sur Sion, ma sainte montagne. Le Seigneur m'a dit, tu es mon fils. Moi aujourd'hui je t'ai engendré. Grand et je te lègue les nations. Je te soumets les lointains de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer. Et comme vase de potier les fracassera. Maintenant, roi condamné. Instruisez-vous, juges de la terre. Servez le Seigneur avec crainte. Rendez-lui votre hommage en tremblant. Si entrez en colère, vous péririez. D'un coup, en feu sa colère. Servez le Seigneur avec crainte. Heureux qui s'abrite en lui. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô les ciels et
45. Oui, pour nous refuge et force, secours dans l'angoisse toujours au feu. Aussi viendrons-nous si la terre est changée, si les montagnes chancellent au cœur des mers, Lorsque mugissent et bouillonnent leurs eaux, et que tremblent les monts à leur soulèvement. avec nous le Seigneur Sabaoth. Citadelle pour nous le Dieu de Jacob, Un fleuve sanctifie les demeures du Très-Haut. Ses bras réjouissent la cité du Seigneur. Dieu éternel peut chanceler. Dieu a secours au tourment du matin. Les peuples mugissaient, des royaumes chancelèrent. Il élève la voix, la terre se dissout. Avec nous le Seigneur Sabaoth. Citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Allez contempler les hauts faits du Seigneur, lui qui remplit la terre de stupeur. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. L'arc qu'il a rompu, l'annonce il a brisé. Arrêtez, connaissez que moi je suis Dieu. Exaltez sur les peuples, exaltez sur la terre. Avec nous le Seigneur Sabaoth. Citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es mon Fils bien-aimé. Alléluia. De mon sein je t'ai engendré, avant l'étoile du matin. Alléluia. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Les éclopés je ferai un reste, les fatigués une nation puissante. Alors Sion le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion. À toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, le moindre des cœurs de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui va régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera, jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de cette terre reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, à la majesté du nom de son Dieu. Il s'établit
jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même il sera leur Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du cardinal Martini, voici Noël. La grande joie de l'amour incroyable de Dieu pour les hommes et les femmes est proclamée par un ange à des bergers. Ils sont au dernier échelon de la société de l'époque, et pourtant c'est à eux qu'il est donné d'entendre la multitude de l'armée céleste louer Dieu en chantant « Gloire à Dieu au plus haut des cieux, et sur la terre, paix aux hommes, ses bien-aimés. » Gloire à Dieu au plus haut des cieux, c'est le chant que nous reprenons aux messes solennelles. C'est la contemplation joyeuse et désintéressée de Dieu, l'adoration de son grand nom, de son amour créateur et rédempteur, de son mystère trinitaire. La gloire de Dieu se manifeste dans sa volonté de voir la paix régner entre les humains, non pas une paix imposée de l'extérieur, mais la paix de Noël qui vient de l'intérieur, de l'accueil de Jésus, Prince de la paix. Une paix qui est harmonie entre l'être humain et Dieu, entre l'être humain et l'univers, entre l'homme et la femme, entre chaque être humain et son semblable. Pour vivre la paix, don de Jésus, nous devons avant tout louer et adorer Dieu, lui donner la première place en reconnaissant qu'il est le premier, comme l'ont fait Marie, Joseph et les bergers. Nous devons accueillir Jésus dans son mystère de pauvreté et d'humilité.
nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. Abraham eut foi dans le Seigneur, et le Seigneur estima qu'il était juste. Lecture du livre de la Genèse. La parole du Seigneur fut adressée à Abraham dans une vision. Ne crains pas, Abraham, je suis un bouclier pour toi. Tu recevras de cette alliance un merveilleux salaire. Abraham répondit, Mon Seigneur Dieu, qu'est-ce que tu vas me donner? Je suis sans enfant. Tu ne m'as pas donné de descendant, et c'est un de mes serviteurs qui sera mon héritier. Alors cette parole du Seigneur fut adressée à Abraham. Ce n'est pas lui qui sera ton héritier, mais quelqu'un de ton sang. Puis il le fit sortir et lui dit, Regarde le ciel et compte les étoiles, si tu le peux. Et il déclara, Vois quelle descendance tu auras. Abraham eut foi dans le Seigneur, et le Seigneur estima qu'il était juste. Le Seigneur intervint en faveur de Sarah comme il l'avait annoncé. Il agit pour elle comme il l'avait dit. Elle devint enceinte et elle enfanta un fils pour Abraham dans sa vieillesse, à la date que le Seigneur avait fixée. Et Abraham donna un nom au fils que Sarah lui avait enfanté. Il l'appela Isaac. Gloire à toi, ô Dieu vivant, gloire à toi. Gloire à toi, Dieu vivant, gloire à toi. N'est-il pas surprenant que l'Église ait choisi comme texte, en cette fête de la Sainte Famille, l'histoire d'un couple qui peine à devenir une famille? Abraham a tout reçu de Dieu, l'alliance, la réalisation de la promesse d'une terre, et jusqu'à la familiarité confiante avec laquelle il s'adresse à lui. Mais c'est pour constater tristement, voici que je m'en vais sans enfant. Car par quel dessein étrange l'alliance repose-t-elle toujours sur ceux qui, par eux-mêmes, ne peuvent la faire perdurer? Après Sarah, il y aura Rebecca, Rachel, Anne, mère de Samuel, et Anne, mère de Marie, et tant d'autres femmes stériles en mal d'enfants. C'est que, telle une parabole vivante, elle manifeste jusqu'en leur chair que c'est Dieu seul, source de vie, que c'est en lui seul que réside la promesse et son accomplissement. Le Talmud l'a bien compris qui affirme « 3 participants sont nécessaires pour faire un homme, son père, sa mère et le saint, béni soit-il ». La gratuité de l'élection divine ne s'entend que par amour. Elle suppose donc de la part de l'homme la réponse de la confiance et de la remise de soi, de son désir toujours un peu égoïste, de son projet toujours limité, au Dieu si grand qui a façonné l'univers. Sors, dit-il à Abraham, regarde le ciel et compte les étoiles. La toute-puissance divine, à qui rien n'est impossible, rencontre alors la foi qui espère contre toute espérance. Et de cette rencontre naît la fécondité. Mais l'enfant miraculeux ainsi donné, l'enfant qui accomplit la promesse, est aussi l'enfant de la joie. L'annonce de la naissance d'Isaac est en effet saluée par le rire de son père, le rire de sa mère, rire teinté d'incrédulité peut-être, mais surtout rire de bonheur,
devant ce grand don qui leur est fait. Rire qui s'entend jusqu'en son nom, Yitzhak, Dieu a souri. Et ce rire résonne au long des siècles dans le scintillement des étoiles jusqu'à leur dernier descendant. Abraham, votre père, a exulté à la pensée qu'il verrait mon jour. Il l'a vu et il a été dans la joie. Car la fécondité miraculeuse des patriarches n'ouvre pas seulement le cœur à l'intelligence de l'élection divine et de la part que l'homme prend à la réalisation de l'alliance, elle préfigure aussi l'accomplissement de son dessein de salut. En Isaac, fruit improbable de la stérilité de ses vieux parents, se lit, comme à l'envers, la figure de l'enfant tout-puissant, qui par sa venue dans la chair a fait d'une vierge sa mère et d'un fiancé un père, pour pouvoir reposer, comme ose le dire saint Augustin, dans leur commune justice, pour recevoir d'eux, lui qui a tout amené à l'existence, son existence dans une vraie famille. Au terme, se dégage alors le souhait implicite, qui peut-être a présidé au choix de ce passage, que toutes les familles vivent dans l'alliance avec Dieu, qui seul peut fonder leur propre alliance, et qu'elles la vivent dans la joie qui naît de la reconnaissance de ses dons.
couple stérile, Seigneur, nous te prions. Dis à leur cœur que la vie remise entre les mains du Père porte du fruit en abondance. Pour les enfants que personne n'a bercés entre ses bras, Seigneur, nous te prions. Qu'ils trouvent refuge dans tes bras étendus par amour sur la croix. Seigneur, souviens-toi. Pour les religieuses qui te servent jour et nuit, Seigneur, nous te prions. Qu'elles soient les fécondes messagères de la bonne nouvelle faite petit enfant. Seigneur, souviens-toi. Que sans enfant, Emmanuel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Tu as voulu, Seigneur, que la Sainte Famille nous soit donnée en exemple. Accorde-nous la grâce de pratiquer comme elle les vertus familiales et d'être unis par les liens de ton amour avant de nous retrouver pour l'éternité dans la joie de ta maison. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce.
du Sauveur. Et à